Hi Krish! Happy 18th birthday! Welcome to Legality. And thank you for inviting me as one of your kanang 18 candles. And I hope you enjoy the night. And welcome to Legality. Happy birthday! Thank you! Hello Krish! Happy 18th birthday! Welcome to Legality. I hope nga makamot ni mo mga pandoy. Og salamat sa friendship nga imong gihatag despite nga wala na lahi na ta og school. Still, gi-invite gihapon mi. Happy birthday! We love you! Happy 18th birthday, Krishna. Ang wish ko na ako para nimo is to always be guided by God's plan and always live your life as happy as you can be and just enjoy your life. Happy 18th birthday, Krishna. Happy kay si Mama Nak nga nag-celebrate ka karon sa wala ko. Pero okay ra gihapon basta happy ka. Wala na kay ang wish na ko nimo nak is kanang mag-strong lang jud ta bisag dalmita nga layo. Kay naaralan sa sila. Luna nimo. Sila ni mga iso mga auntie nimo. Happy 18th birthday kinang iba ko nga bisag badlangon ko nga di pa kong patuonin mo niya kasi pa kong utubag nimo na mag-sorry di ko kay nga na ko nga pagkaigsuon nimo pero unta i-enjoy nimo imong kanti pagka imong pagka nga birthday nga again happy birthday. Sa taas nga panahon, daghan adlaw ug buwan katuigan, 5 pa ka katuig nabilin ka sa akong imong inahan karon 18 anyos ka na. Ang ako lang ikasulti nimo Krishna nga magbinutan gid ka kay ang imong inahan what did they? Always ko magpakanaa para ninyo. Always maningkamot si tita, bisan kapoy, bisan dugay makatug. Mumatagod mi. Kami ni Kuya Clyde nimo para matiman na mo imuhang pama. para mo dong sa eskwelahan nga busog kay aron mas musamot ka bright. Ako nga magpadayon gyapon kasi imong karir kung sa imong naandan padayon na lang gyapon ara gyapon bin support. Keep your head up high.
Bibi Krishna. Liwat ka sa lula nga gwapa, no? Gwapa nga. Happy 18th birthday, Krishna! Thank you for inviting us. We love you!